Hi guys, I'm Bunga. So welcome back to my channel. For today's video aku bakalan bikin my 20 slow rising squishy. Jadi aku nunjukin 20 squishy aku yang slow rising. Dan by the way, kalian jangan aneh sama aku ya, karena ini tuh requestan dari mama aku. Kata mama aku, Bunga, sekali-sekali kamu kalau bikin video pakai kacamata dong. Jadinya aku bakal pakai kacamata di video ini. Jadi jangan heran ya. Dan by the way, ini dari 1 sampai 20 aku nggak urutin ya. Jadi ya 20 squishy aku yang slow rising nggak aku urutin mana yang paling slow atau yang nggak slow gitu. So let's get started. Yang pertama ada ini. Ini Higher Shortcake Slice yang versi Pro. Ini home attack-nya. Sama ini ada silver bouching-nya. Yang kedua ada ini. Ini slow. Tapi kalau di packaging jadi nggak terlalu kelihatan. Kalian lihat aja haulnya ya. Ketiga ada ini turtle gitu, palanya udah cukup. Jadi ini tagnya. Kalau nggak paling 12 artinya. Omet. Ya bu. Keempat ada ini. Kelima ada ini. Ini belakangnya. Dan ini ada tagnya. By the way, ini sama ini tuh couple ya, jadi ya. Yang keenam ada mini panda ban. Sininya mana sininya? Sini. Ada ini. Yang ketujuh ada ini. Delapan ada ini. Ini apel gitu tapi gak kelihatan kayak apel. 9 ada ini. Yang ke-10 dan yang ke-12, yang ke-10 dan yang ke-11 ada ini. Ini yang ke-10, ini yang ke-11. Ke-12 ada ini. Ini slow. Ke-14 ada ini. Maksud aku ke-13. Ke-14 ada ini. Ke-15 ada ini. Ini slow rising. Ini smiley tofu. Ke-16 ada ini. Ke-20 ada ini. 20 lagi, maksudnya ke-17. Maaf, otak aku lagi error. Ini sama ini tuh sama, tapi ini medium, ini yang mini. Ke-18 ada ini. Hello. Ini rasanya kayak I love hamburger, tapi ini kupingnya dicopot. Jadi yang ke-19 sama yang ke-20 ini menurut aku slow rising banget. Tapi aku nggak tahu mana yang lebih slow rising, jadinya aku bakalan. Jadi ini buat yang ke-19 ada ini. Slow rising. Ke-20 ada ini. Aku nggak tahu slow ini atau ini, jadinya aku bakalan compare ini. By the way, ini baru saja loh, jadi ayo kita compare dua ini mana yang lebih slow. By the way, ini udah aku bejek semuanya, jadi jangan bilang nggak fair. 1, 2, 3. Ya aku nggak tahu slow yang mana. Kayak ini nih. Ini masih drop. Tapi kalau menurut aku, sesuai penglihatan aku yang menang itu adalah banana. Tapi kalau misalkan yang punya dua-duanya, kalian mau compare, silakan dan kalian tulis di komen menangan yang mana. Dan kalian juga bisa lihat ini, menurut kalian mana yang lebih slow. Bisa komen di bawah juga. Kalau menurut aku yang banana sih, tapi nggak tahu juga. Semaksnya dua-duanya enak.
Oh, ketagihan deh. Yang ini udah nggak rising, ini masih rising. Jadi menurut aku ini menang. So ya guys, thanks for watching this video. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. And yes, see you guys.